Guys, jotono lamsogo video kwtalo tinini. Guys, tabuk norok je title nukmani, bike ni delivery hinmani, abono tini bike delivery khaina bagwi phaijak. Hwnkhe oro no showroom o, haiphano chwng puila hwnkhe bahai khe phaikha, amo kisa nai phaidi. Hwnkhe tabuk cha enjoy khaigwna. Bike painai manwi rok himwi phailai tongo. Kaisa content mankha, content. Tini no omo ta kaisa memory narakna bagwi Anthony ni life ni. Wngkha ko. Helmet bo kaini kaini tulai phaio. Ture ang sakoni helmet sunani. Thum de akon. Ni helmet dam komi. Ang mo demand si demand. Kiri mama si. Kiri mama kwchak ambo. Kwchak colour. Demand si TVS phone ya. Buprai thum de do hasing tongo. Bokhor. Bike paina swkang document rok xerox khai twlang nai tongo do bo. Jotono kagoj potro thik thak khai. Anthony. Miya horo mutri delai kha. Bolai no. Nge Anthony bike paiya swkang omo khani tong ta. A kok bo sao omo to. Hwnkhe tabuk khai dimsa oro se phaima tong sio, tangwi hinmale time belai no phungo dakti sokphaikha borok, hwnkhe haini bagwi ko dimsa oro phaima tongphaikha. Tei kunu jaga tongma jaga kwrwikha, hwnkhe nogo bo habliya hai ta ekbar nohorkha ba. Hwnkhe tak dimsa oro kisa time pass khaiwi je showroom khuliya changma nasiknai ta. Tabuk koita bajikha? 9:30 wngkha? 9:41. 9:41. Hwnkhe 10ta, 10:30 rogo khuluknai. Hwnkhe ta aswk jora oro ma tongthani kisa nobar oro no kisa thanda hwnkhe ba tei alga satung nango. Agare sasla tini Anthony ni tam demand khainani bike paimani. Bode Maitulo mai. Hotel tamo mai. Maitulo hotel o mai. Maitulo hotel o mai. Tini phungo mai chariya twi phai hwnkhe bo. Bo jaga ba hotel. Obo ni ba. Acha. Hwnkhe charwar mala bike malik. Mane bike kwtal paina thangwi tongnai. Ma nailainai se. Oh, ma nainai se. Ano simi se nok kun demand khaiya. Hwnkhe ta oro no kisa tonglainai. Chwng tabuk oro nokhor laisanai. Oh, showroom khulok khna. Hwnkhe thalai tongo tabuk. 10:30 tong siyako, 10:20 hai tongo ta. Tabuk oro kutulai direct showroom o thangsinai. Are ka, ka, ka. Rongre, rongre. So finally sokpaikha showroom o, Royal Enfield showroom o. Hwnkhe oro nini bike nana thangwi tongo. Yang o mwkhang pura excited wngjak. Hwnkhe phari aswk phari. Sit, sit. Hwnkhe achuklai tongo, bwswk laino to saimanya. Bai. Tai hwnkhe bike rok paina hwnkhe chole bwla. O helmet bwswk nang salai Anthony. Helmet rok. Achuk laijak showroom o no tei bwswk laino saimanya kho, finance khaina se phaiya kho, tei bwswk laino saimanya. Oro achuk laijak. Mai mai se phaijak yang khe. 2000 years later. Khe tabuk bisingo khe samung choli tongo, bisingo samung choli tongo, finance khainai phaikha, hwnkhe amo kisa lenai bwla finance rok khainani, hwnkhe haini bagwino phatar khe thangwi tongwi sinai, tabuk oro haino achukgwi tongo, kwrwi time waste khai, hwnkhe haini bagwi tei alka jaga thangwi tongwi gana. Saslang iko. Bo bai helmet pai twi phaikha, bike paimaya phano. Wow. Helmet phano thupsuan hinwi. Ready? Wahan sak siri ekbare. Helmet phano paikha ta. Thuk phunuk siri. Bahai wngjakha. Bega showroom ni jingke. Bah, ekdom mwchangjak. Ekdom. Amoni yagulo Anthony bini finance ni samung paikha hinwi call khai rwi tei waisa haino hai showroom o thangphikha. Samung tabuk almost complete wngjak, hwnkhe delivery tei swkaksa pore khe wngnai, oro saka achuk tongphaikha ta, tola o tongo hinwi. Tei chini samung rok paikha, tei swrapsani bisingo no wngnai delivery wngnai. Tei ang Anthony rang rok ripaijak, jotono payment khai paikha. Waiting for billing. Bill receive mankha, khe no ang pura delivery rwnai. Cake rok da ma rano? Sido. O swkango ang nukma khe cake ralwi tongo. Cake chikon tei hai phano bento cake se. Cake rari o sango Bullet paima khoroksa borok. Bullet se. Bwswk cholijakmo. Trip meter beng sa. Aro da? Moba brake ning ko se le kobo. Brake level adjust khaima chomo. Tabuk khai koyang ready khai tongo, leg guard rok thepai tongo ta. Hwnkhe omo thepana teksa time nangnai. Khe asani chwng yang bike rok nai tonglai gana. Himalayan omo khai. Wa singya. Ba. Naithogo. Wah. Hop cholu. Omo khai Guerrilla. Guerrilla 450 tabuk kwtal launch wngma Royal Enfield ni. Omo naithogo. Special ukolok bini. Ekdom badass wngjak. Bini meter console khe naina le na. Guerrilla. Mo digital no, fully digital mano. Tabuk almost pai tongkha, eko delivery ni bagwi bike oro delivery wngnai. Bike ready khai tongo, oro delivery wngnai. Hwnkhe tak ready wng tongkha ta, wngkoni bagwi delivery ni bagwi. Bike delivery nai paikha yang oi ko. Huya rain sing ta thok rok khai petrol rok bwswk rikha. Amo rok swngnai je. Bike to yang park khai rikha. Bwswk di borong thaka. So delivery kwtal nama bo ta first bini ride khai nai. Tabuk bini bike kwtal bo puila chalok nai. Khana ekbar guri phaidi. Thok da, ra nogo dawo na. Te kaham mana naro. Ha? Yang te hinde. Off phaidi. Hingke tabuk thok dai thalai sinai cha. Tank full la khaina, full ni saka. Wah, first fuel, wngkha khai thok dai tongo puila, full tank. 1370 ni dakha. Anaro bo ang bo dai nasi wanta bike kwcham phano. Petrol akorok nai pai bai tabuk bike kwtal kisa ride khai nai lai hinwi thalai tongo nono nokor phasingo no. Royal Enfield Classic teng khamo 350. Classic feel na. Aste aste. Wngkha? 200 kg ta. Tabuk 600 bo chalok nainai test ride. Hwnkhe ang to test ride khai paikha, tak 600. Hwnkhe tini ni bike rok bo test ride khaini kha, bike kwtal bahai wngkha. Hwnkhe abono tini ni video to norok chajak khna hinwi kha khaio bike kwtal tongnai. Obo kaisa Anthony ni dream tongma, mane Iman ni bike buphango manwi mankha. Hwnkhe o video norok chajak khe like khai nai tongnai rokno. Tini video sum to kusu doron ton suano, tag nogo khlai sinai jatra. Kam suno. Malik. Malik e ko.